kredit, nak kredit. Yang nak ngembek 6 bulan, 2 bulan, 12 bulan, 9 bulan 10 hari pacak. 9 bulan 10 hari. Kredit, kredit, yang cantik-cantik marak, yang belagak-belagak marak, yang jelek jauh. Iya. Ah, yang nak ngekredit panci, ya, silakan ke sini. Hah? Panci? Bukan. Panci, panci untuk masak. Oh, iya, iya. Wow. Coba lagi. Apa? Kacamata. Wow. Apa sih lagunya tuh? Apa? Itu. Thug Life. Thug Life kau ni. Memang banyak sih jenis ikan. Bagus. Salah satunya ikan lohan. Iya. Oi, penonton, perkenalkan, nama aku Iqbal Ramadan. Ya. Dak suai. Ini namanya Iqbal Ramadan deket Sawal. Oh ya, Ramadan, Sawal, Hijriah, ya. Iya. Iya, iya. Rajab. Yang sikok tu Iqbal Ramadan, ini Iqbal Sawal. Oh iya, Sawal. Satu Sawal, dua Mang Jai. Iya. Tetanggo kau galo tu. Tetanggo kau galo. Oh, iya. Jadi, kita ini dalam rangka mencari keuntungan. Wow. Keuntungan. Aku ado Edi. Hah? Tetanggo aku jugo itu. Ide. Edi tetanggo dio. Sini dong. Apa kabar adek-adek? Baik. Cak kurang parak budak ni. Iya, iya. Apa kabar adek-adek? Baik. Nah, itu. Baik. Baik, apa kabar? Ngapa kau balik-balik itu? Kalau dio ni sakit, dak di sini jugo, dak baik kalau. Jadi apa dio, Wak Gerot? Aku ado ide. Ide apa? Kan dalam rangka Agustusan biasonyo, atau bulan-bulan rame, itu ado lomba-lomba. Nah, kabarnyo ado lomba lawak. Ah, ndak kado. Jadi, kito melok. Ai, nian. Apo? Iyo. Payo, payo. Kapu, apo itu? Pecak yang nyaman dulu. Yang saya orang kaya, kamu orang miskin. Nah, itu yang zaman dulu. Kalau zaman sekarang beda lagi. Cak mano, cak mano? Kalau lu punya materi, oh, lu punya kuasa. Beda, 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 beda. Enggak. Cak mano, Bang Karan? Jadi, mak ini, sini, marah-marah dikit kamu tuh. Sikok beduo. Nah, jangan parak nian. Cium nian keningnyo. Aku tahu dio ni. Bangun tidur langsung cus ke sini. Dak sempet mandi. Iyo, sikat gigi dah. Nah, aku nyiapke odol samo sikat. Mano, mano? Bayar 3 bulan aja lah. Berapo hargo sikat ni? Hah? Berapo? Oh, jangan salah. Sikat ini, sikatnyo diproduksi di Kroya. Kroya, Korea. Korea, mano ado Kroya, Kroya? Sebelahnyo Semarang. Oh, oh. Iya. Ado kota Kroya tu, dak pernah nyingok peta kamu. Setahu aku Kroya tu belah layo. Ado bucu itu nah. Dio ni paling jauh main Tanjung Senai. Iya. Bukan di Plaju, bukan di Plaju. Iya, Plaju. Iya. Bukan, Dengar-dengar budak Plaju tu belagak-belagak, kan? Di antaronyo, nah, budak Plaju ni, cantik-cantik. Iya. Hah? Oh, jelas. Sini kau, oi. Sini kau ngomong jelas tadi, nak nyangkut. Sini kau, sini, sini. Sini. Bek, tandoi, Bek. Yang mano bekas salah tadi? Iya. Eh, bapak adek penjual mie ya? Kagek dulu, tanya namo dulu. Tibo-tibo. Nah, ini ngomong apo kau tadi? Oi, budak, no, no, no. Wah, gemetar. Gemetar. Iyo, samo. Ah. No, samo. Iyo, iyo. Oh, iyo, eh. Anjuk, anjuk ke ini. No, samo. Iyo. Apo, samo makan olahannyo. Sini. Jangan deket-deket kakak-kakak itu, kakek kalau kena rabies. Oh. Tanya. Tanya. Siapo namo aku, Dek? Dah, namo dio, yo. Namo aku, Dak. Ha, siapo namo adek? Namo aku. Dek, jangan buka ya, namo aku. Oh, oh. Namonyo. Jadi, kalau dipanggil, "Main yuk." Adek munu laki, ngepuk dia. Nah, ke mano? Apo? Duit tadi sini. Nah. Tadi sebelumnya? Sebelumnya di mano? Oh, lu. Hah, apo? Ya, nama saya Fitria, bisa dipanggil Tia. Oh, Tia. Iya. Dari TK mano? Bukan. Dari SD mano? Iya. Kok SD sih? Dari mano? Sekolah mano? Sekolah mano? Sekolah mano? Dari rumah. Sekolahnyo, sekolahnyo, sekolahnyo. Sekolah dari MA Patra Mandiri. Iya. Nah, kalau ini tiak, kalau ini tak. Sensor, sensor. Iya. Kau tu lah manggil. Eh, kalau ini tiak, eh. Kalau ini aib. Adek. Lah manggil. Tahu. Tahu, Kak? Nah, tahu gemeter. Dak? No, masih gemeter. Tidak. Coba lagi, mana iya? Ngapo gemeter, tak hawa dia apa dia? Eh, dak gemeter no. Iya. Wah. Iya, eh, itu. Makanya kakak jangan deket-deket. Gemeter jadi dia. Pilek dia ni. Apa? Pakai mic nyo, jangan nak pakai mic. Iya. Oh, ya boleh sama itulah. Wong mana? Wong Plaju, eh? Ah, wong Palembang. Oh, jaku wong Jawa dah. Aku gemes dengan tai lalatnya kan. Ai dah. Lucu. Iya. Itu ini apa namanya? Buat di mana tuh? Buat idak jadilah, Dek. Oke, bukan, ya. Kau tu nak manggil tu apa? Ada kawan, adek, ya, Dek. Adek itu baliknya ke Plaju, eh? Kok tahu? Palembang. Iya, kira masuk ke Plaju tak? Ah, iya. Kok tahu? Ya, kok tahu? Ya kan di MA Patra Mandiri. Iya, iya. Iya, iya. Lamo ni kau ngajak tanggung jawab idak? Iya. Iya, jadi mak ini. Ah. Jadi begigi. Begini. Jadi mak ini, adik-adikku yang kelihatan buntu. Ya. Ya. Memang. Makan obat buah mengkudu. Bagus. Iya. Buah mengkudu dipijak sepatu. Bagus. Rai kamu mencucu. Kejingok nian cak buntu. Pacak aku Tiara. Dah. Sudah satu pasti satu. Ya. Hah? Sudah satu pasti satu. Ya. Memang kami buntu. Ya. Nak ngapo kau? Itulah dia pantun terpaksa. Eh, Sare mano? Itu. Oh iya. Itu. Tara. Ngomong-ngomong kalau blocking leh. Aku di sini. Iya. Jadi mak ini. Ado lomba walak. Hah? Walak. Walak. Hah? Mana tu? Yang galak yang lucu, hahaha. Lawak itu. Oh, lawak. Kamu nak melo dak? Hah? Aku jengok rai-rai kamu tu selain mengemaskan. Ya, menggemaskan. Mengemaskan. Iya. Cak baby. Iya. Terus selain rai kamu tu idak ini apa namanya, pasaran? Oh. Nah, kamu lucu jugo, Cek. Lucu kami ni. Iya. Rai kau idak pasaran molan. Cek, lucu, lucu, lucu. Idak. Ih, lucu, lucu, lucu. Idak, Mak. Ih, lucu. Lah diomongi. Jadi cak mano, Wak Gerot? Jadi cak mano? Ih, lucu. Eh, minum aja. Iya. Jadi kita biar lomba lawak. Ih, lucu. Iya. Iya. Telepon bapak aku gitu. Telepon. Jadi, kita lomba lawak sini, kita lagi. Dia juga, Wak Gerot. Kalau kita bertiga ni kan kuartet jadinya. Kuartet. Kuartet, kiri kanan. Kiri kanan. Ya, kelompok itu nah, grup. Kuartet. Kuartet. Duet, duet. Duet, duet. Kuartet, duet. Trio. Oh, trio. Ai, lagi nak makan bakwan aku. Kita itu melawak, ya. Jingok situasi dan kondisi. Sikon. Sikon. Dak pacak aku ngelewat panjang dia. Sikon. Ya. Situasi, kondisi. Iya, iya, iya. Kalau panjang kagek, kagek ketit. Ya. Ya. Jadi sikon bae. Ya, sikon bae. Kita jingok, di mana kita melawak. Kalau melawaknya di hutan, nah, dak usah. Kate wong. Kate wong. Siapa nak ketawa? Kita melawak dengan hewan rimba. Oh, contoh. Contohnya, hu, ha, hi, ha, hu. Ha, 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 hi, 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 ha, hu. Ke mano itu? Ya, ke hutan. Penontonnya apa? Iya, iya, siamang. Siamang. Siaming. Kayak ini. Kayak ini. Hu, ha, hi, ha, bulu, bulu, bulu. Iya, iya. Oh, itu kerombongan Upin Ipin. Hula, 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 hula. Hula. Hula gandeng, hula gandeng, hula gandeng. Oh, iya, iya, iya. Kalau Dan terus, kalau kita nyingok anak-anak milenial, lawakannya anak muda, contohnya. Nah, ciet. Nah. Tuh. Kalau kita orang tua, Kito harus sopran. Sok sopan. Sopan. Nah. Sopan. Iya. Lawakan tu kan. Ini sopan. Sopan. Iya. Jadi, ye, kito harus melawak kompak-kompak. Iya. Ado ide lagi, Dio? Ado dio. Salah. Ado ide lagi? Idak. Dio sudah awak, sudah mikirke lawakan ini lah kurang lebih 8 abad. Kan aku kan baru tahu tadi. Lama. Dio kan pelawak sejati, Wak. Ado 8 abad. Nah, kito contoh-contoh melawak tu kan, ye. Bapak ibu, ibu bapak, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak dua, ibu dua. YTH, KPD. Apa nak ngelamar gawe ya? Yang terhormat kepada. Kepada. Iya. SLM, salam. DRS. Iya, DRS. Apa? Dears. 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 Iya, iya. Ayangku yang di sana. Iya. Kamu nih kalau muat diari tuh. Hari ini aku sangat senang sekali. Instrumen, instrumen. Karena bisa bertemu denganmu. Aku melihatmu. Kau sedang lewat depan kelasku. Ku menjingak. Eh, mana ada menjingak? Ku melihat. Melihat. Ku melihat dagumu nempel di sikuku. Nah, itu contoh. Ya, itu contoh melawak. Iya. Enak. Idak, Wak. Kejauhan, Wak. Dagu ke siku tu, Wak. Iya. Ini, ini. Iya, kejauhan, men, ya. Idak, dio tu nyingok dari jendela, kan. Oh, oh, cak itu. Oke. Jadi, oke, ya. Cocok, ya. Adek belajar apa? Ya. Kito harus ado skill. Skill. Ado. Skill, skill. Skill keahlian. Iya. Iya. Bila perlu, materi kito banyakke. Bukan, kito nak melok lomba lawak ni, hadiahnyo apo? Hadiahnyo satu buah televisi ukuran 54 inci. Mak mano besaknyo, ui? Terus dibagi ke seinci-seinci. Alangkah keciknyo mak ini. Seinci, seinci. Iyo. Jadi, sebelumnyo ado DP untuk kamu melok tim aku. Apo? Wah, aku njuk DP kamu 200 ribu. 200? Iya. Ini. Oke? 100, 100, ya. Aku semangat cak ini. Iyo. 50-50, aku 150, kau 50. Tidak, bukan 50-50. Ini kan DP baru. Belum, jangan kagek dari awal lah DP dulu, ya. Banyak tim itu, grup itu. DP di awal tu bubar. Oh, iya, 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 iya. Banyak, banyak. Ini DP-nyo 200 ribu. Nah, aku serahkan kamu 200 ribu. Hah? Hah? Ini bukan 200. Nah, itulah. Ini 50. 50. Cek ni. Ini apa ni? Apa? Ini berapa ni? Denger tak kau? Hah? Uji kakak. Apa? Uji kakak pas tadi. Banci. Jangan. Seharusnya kau jawab, "Oh, memang." Ini berapa ni? 50. 50. Ini berapa? 50. Ini? 50. Ini? 50. 50 kali 4 berapa? 200. Bener, bener. Hah? Bener. Hah? Hah? Apa? Lolo tunjuk wong. Tidak, maksud aku bener lolonyo. Dia tu kan ngenjuk 200. Ya. Ujinyo tadi kan, di DP 200. Ya. Nah, kau hitung. Ini 50. Ini? 50. Ini? 50. Bener kan? 50. 200. Nah. Kau dak kalah sini? Jangan. Aku main ni be. Ku tambahi lagi lah kamu. Tambahi. Berapa? Apa namonyo? 40. 40. Nah. Nah, ini kat sini. Ini 10. 10. 10, 10, 40. 40. Nah, eh. Nah, 240. 240. Eh, aku tambahi kan? Iya. Kak, iya nian, Kak. Jangan dak jadi. Eh, dak, setahu aku ni 60, eh. Eh, sebenarnyo, aku berpihak ke kau. Cuma di naskah tu aku tu cak-cak bengak. Iya. Jadi benerin 240. Ih, mambu mulutku nak mambu nasi uduk. Galak dak? Makan bakwan tadi. Weh, aku nak keliling. Hah? Kau dak galak? Ya, galak, galak, galak. Galak. Ya? Iya. Ingat. Uangnya berapa? 200. 240. Kalau dak jadi mentas, balik ke 240. Oh. Musik. Men wong kayo, wong cantik lewat model mak itu harus. Oh. Wong cantik, wong kayo, wong gilo dah, itu. Wong cantik, wong kayo, wong gilo. Nah. Lah, nasib kamu ni dak cantik, wong kayo, wong gilo. Dari, apa? Ai, dah, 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 habis. Ayolah. Apa kabar? Baik. Dari mana kanda? Anda dari mana? MA Patra Mandiri. Tepuk tangan. Ya, belagak nah. Ya Allah. Sikok, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jangan balik masuk karung, eh. Ya. Ya, Arab. Memang lemak ngambek kopi. Sudahlah. Cak, awas kau. Nak minum aku. Nah, kan? Iya. Ke perigi membelok arah. Bagus. Jangan lupa beli pepaya. Iya. Kenalkan, ini Cek Tiara. Iya. Yang cantiknyo cak Cinta Laura. Sari, ngapo cak dak setuju itu? Cak Cinta Laura aku memang. Cinta Laura masih ngekos di ini, Empat Ulu. Eh, jangan salah, aku ni samo Cinta Laura ni besanak. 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 Iyo. Nah, gede dio tu samo dengan gede aku ni. Samo-samo gede. Iyo. Masing-masing. Iyo. Ai. Ai. Payo ijo ke ngutang terus ini. Kaki. Hah? Kaki aku mano? Nah. Menarik ini. Iya. Coba, sebelumnyo di mano sebelumnyo? Ado tadi, nah, sini. Nah. Situ sebelumnyo. Sudahnyo? Nah, kau ngelakuke apo? Pas ngitung duit, ku cak ini aku kan. Nah. Kito cari. Cak mano ni? Mano jiku? Ulang, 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 ulang. Mak ini ado. Eh. Nah. Nah. Itu ado. Ado. Terus? Tibo-tibo? Ku mak ini ke? Inilah, Dek, tando-tando nak laju. Ku jingok, uji ku mano katik? Uji kau, cubo kau tegak. Kaki aku, ku jingok, ado kaki kursi. Dak kado berubah kaki kursi, uji ku kan. Heeh. Cubo tegak, cubo. Nah. Nah. No, ado. Ih, kau ini nyingit kenyo, eh. Memang ya, aduh. Ni jugo. Ih. Galak ni. Dak kunjuk honor ini kau. No. Nyesal ado aku dah nunjuk tau. Kau. Oi. Aku nak nunjuk tau. Aku tau ni, ando ke belakang-belakang tadi nyingit ke kaki aku kau ini. Ih. Dio ni selain katek duit, katek aguk memang. Iyo. Tek aguk, tek akal kau. Memang. Oi. Nak ngajaki pegi. Kito nak lomba. Lomba? Lomba. Lomba apo? Keropok? Mewarnai. Oh, idak. Mewarnai. Lomba melawak. Wow. Hadiah 10 JT. Kau tu dak tau, kau sini. Iya. 10 JT. Hah? Meledak, eh. Oh, baru kan sentol 86, Kak. 10 juta. Woi, gilo, terkejut nian aku. Nak melok apo idak kamu? Ate ongkos kami. Aku tertarik tapi. Aku sudah, aku dah dorong. Ayo, tertarik, terdorong. Iyo, pokoknyo hadiahnyo tu 10 juta. Nah, tekujut nyawo. Nah. Hadiahnyo 10 juta itu. Iyo, 10 juta. Oh, aku ni balik wisuda. Iyo. Wisuda. Oh, ini apo namanya? Ini. Toga, toga. Toga, toga, toga. Ya, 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 ya. Ulang, ulang. Kepada apa? Ayo, ayo, ayo. Mak Nyenyes. Ya. Dengan nomor urut 9999. Lulusan terbaik universitas apa? Iya. Apa? Universitas Kuncup Tak Mekar. Iya. Agek dulu kita balik lagi ya. Pokoknyo kamu harus melok aku, kito nak melok lomba melawak. Wow. Tapi caro kito agak lain dengan wong. Agak lain. Agak lain. Karena kan pikiran kito agak lain dengan wong waras lain. Lain, ya. Iya. Jadi kito agak-agak lip sync. Mambu. Nah, ini. Lip sync apa? Mambu, lip sync. Lip sync. Apa lip sync apa itu? Lip sync. Lip. Lip. Lip, lipstick. Bibir. Lip tu bibir. Lipstick, langsung lipstick. Oh, lips. Iya. Iya. Sing. Sing tu main pedang, sing, sing. Nah. Jadi beber dicongkok ke pedang. Ding, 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 ding. Nah, main sana ya. Oh, ladas budak ini. Cak mano? Galak eh? Ai, kami ni dak katek duit deh. Iyo. Minimal DP dulu deh, senggol dong. Anjay, selebel. Well. Well. Cuaks. Kumaha baru dak well. Kalu kau galak, kito ini apo namonyo? Well. Well. Kak, minjam, Kak. Minjam, Kak. Iyo, pokoknyo sebelum, tapi sebelum, apo namonyo, sebelum. Nah, sebelum nyampak. Sebelum nyampak. Nah, Kak, mangko kakak ni wisuda jugo. Acak ni ya. Lah pecak ini, Kak, kamu. Apo? Film-film India tu. Ini, apo? Boleh curian. Boleh kanggena. Dang, dang, dang. Iya. Hai, main ho gai. Saru, Kak, maju. Tere sajna. Endang, endang, endang. Tere mere leca, leca. Oh, leca, leca. Oh. Memang. Hamku. Beda, beda lagu, beda lagu. Aku nyingok kau cak agak ngeden itu. Bukan apo, agak sedih aku nyingok kau. Pertamo dak sesuai rai nyanyi, eh. Iyo. Serokan. Serokan. Kalau Denny ini. Apo? Apo? Sarukan dulu. Samarkan. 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 Ini selamatkan. Jadi, cak ini, kita belajar lip sync dulu. Belajar lip sync? Iyo. Kau nyanyi di depan. Yo. No, Cek yang nyanyi. Oh, aku depan. Yo, Mak Nyanyis yang nyanyi. Oh, ya. Kau yang mak ininyo. Yo, oh. Gek dulu, Mak Nyanyis, kito kan melok lomba melawak, bukan nyanyi. Yo, melawaknyo lawak dari lip sync inilah. Oh, mak gitu. Iya, mak gini. Ha. Nah, kau yang narinyo. Aku nari. Iyo, kagek kau kayang ke pucuk nganjuk, ye. Bebalik mantol sano, eh. Empas ke lagi. Bukan duitnyo berapo ya hadiahnyo. Aling Cak Oji. Aling Cak Oji. Ye, pokoknyo kalu belum patah tulang belum, eh. Kalu pacak kau tu cek-cek ini sudahnyo, ye. Oke, kau yang kito bernyanyi ria dulu, tepuk tangan dulu. Jadi aku yang nyanyi. Oh, kau yang gecak-gecaknyo. Kau yang gecak-gecaknyo. Aku ado mic dewek. Mano mic kau? Tunggulah kamu. Hah? Mano mic kau? Ya, dah ini. Bukan, oi, dehidrasi gek budak kau. Dek, sudah ini cuci, Dek. Agak pesing kalu dia megangnyo. Pakai tanah tujuh kali nyuci. Do, nak senajis itu aku. Siapa? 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 Siapa, Akang? Harus cak itu. Harus cak itu? Iya. Jadi harus siapa nih? Iya, iya. Siapa? Siapa? Siapa, Akang? Oh, iya. Ulang, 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 ulang. Siapa? Joget, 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 joget. Jauh nian dulu itu bicara. Jauh. Joget, joget. Bukan apa, kagek betemu. Siapa? Koordinasi dulu. Nah, jelas satu, dua, tiga. Ah, siapa? Ah, siapa? Ah, siapa? Ah, siapa? Ah, siapa? Yo. Siapa? Betanyo terus. Jawab wong idak. Siapo, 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 siapo? Pecak ni, ini nerimo telepon baru. Siapo, siapo? Akang. Tabok dedek, Akang. Nah, model baru. Lagu baru itu? Iya. Siapa sih kamu? Hai, hai, siapa kamu? Si, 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 la, lalu. Mak ini. Nah, harus cak itu memang. Selalu menggoda. Menggoda. Caranya kita nyari duit. Oi, kito ngelawak tu harus ngelucu emang kayak itu, Pak Wah. Bukan, nyawo salah di ujung ni lah. Salah ditarik nah. Laju. Cak malaikat tu lah deket nian itu nah. Dikit lagi lah kau. Nah. Tariklah dulu, tariklah dulu napas. Dut. Langsung. Selalu menggoda. Hai, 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 hai. Cak nak bersin. Menggoda kalbu kiranya dadu asmara mengguncang di dada rang, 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 rang. Siapa sih kamu? Hai, hai, siapa kamu? Nah, jadi harus cak itu. Agak ya? Cak itu. Iyo. Kabal aku ke mano-mano. Apa dia yang lepas-lepas ni? Saro nyari duit ini jadi nak benar-benar. Cak mano, pacak dak kau lip sync cak itu? Insya Allah, eh. Kue jo ke galo-galonyo. Kue jo galo. Pokoknya demi harus modelnya model mak itu. Hah? Model mak itu, iyo. Iyo. Aku seneng yang gendum. Bukan model itu. Model gendum campur mie. Wah, balik ini apa laju? Jangan, gaji kau kan dipotong. Oh, iyo. Iyo, kau kan ada utang. Iyo, dah kami galak be melok itu lomba itu, cuman. Iyo. Apa? Galak bae. Iyo, maknanya galak bae kami. Kami nak Kau ni kependengan, eh? Kependengan. Bukan kependengan, kurapan. Dia ni kurapan stadium 4. Pokoknya kau berdua. Tolong lagi. Lah biru. Pokoknya kau harus begaya nian, eh. Kau bejoget, kalu pacak, kau nyanyi sini, kau bejoget sampai ke ujung sana. Oh, siapa nak nonton? Siapa nonton? Iya, balik lagi ke sini. Kalu pacak sambil kayang terus kau sampai ke sini. Ye? Bukan joget, apa step aku. Nah, kau juga nyanyi harus sampai. Nah, itu langsung, eh, salto. Sakit. Saro nyari duit tadi. Ejo, ejo. Ye, jadi langsung sat, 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 panggung itu kau habis ke? Doh. Jadi itulah penyanyi profesional, lepas sendal aku ini. Oi, melinyo 20 ini kau, lepas pulo. Itulah kejingaknyo sendal murah, eh. Ye? Nah, sekarang aku njuk kau DP. Apa DP Persik? DP. Iya, DP. Nah, DP ini, duit ini duit asli. Ya, aku dak pernah ngenjuk wong duit palsu. Kagek cak Wak Gerot tadi kamu ni. Ngapo? Galak nian Wak Gerot ni 200 ribu. Nah, aku ngenjuk 200 juga. Apa dia perasaan kok tangannya aja? Oh, jangan tangan ni main duit ini. Mana cuy jingok? Nah, pakai dulu antingan kau. Nah, nah, nah. Halo. Ye, 200. Bukan kamu ngapo? Kau manggil aku tadi, kau ke sana. Nah, itu blocking, Dek, budak teater, eh. Wah, rai kau mencak-mencak ini loh, di pejingaan. Cuman ni. Ya, berapa je tadi? 200. 200. Inilah jelas, ini, Cek, bukan 200. Nih. 300. 200 aku ngenjuk. Jangan, jangan, jangan galak ini. Nah. 50. 50. 50. Ni? 50. 50. Ni? 50. Ini? 50. 50. 700 sih. Kamu ni berdua ni pintar. Pintar. Wah, ada kupu-kupu. Iya. Kamu ni kedua pintar. Pintar buyan tadi. Oi, dak kado ini 200. Nah, mangko banyak-banyak bereken hidup ni. Ini berapa? 50. Ini berapa? 50. Ini berapa? 50. Ini berapa? 50. 200. 50 kali 4. Aduh, 50. Sayang anak. Sayang anak. Aduh. Baru bongkar, baru bongkar. Oi, oi, cocok nian, cocok nian kau. Ye? Iya. Oke, jadi ye. Iya. DP ni. Kalau kamu dak galak, aku cabut, aku ambek. Iya, iya, iya. Jangan. Kau dak boleh melok siapo-siapo grup lain lagi. Pokoknyo melok aku. Melok kamu bae. Iya, melok. Aman. Aman. Santai bae. Iya. Melok kamu tu lah kami. Iya. Cucuk meong? Ih, meong. Yo no, ya sudah kalau cak Kalau ini cucuk meong, kalau ini cucuk guguk. Aku tadi dengar, eh. Ado batu misik ke aku. Nah, batu. Mano ado betik batu. Kera sakti kamu. Besik ke batu. Uji batu itu, eh. Kau ajak lah nah, yang duo ikok itu, eh. Sikoknyo rambut abang, sikoknyo hawa busuk. Siapa? Tahu yang mano rambut abang? Tahu. Yang mano hawa busuk? Ah, dak kado. Nian lah, kan ado audisi kan? Audisi kan? Audisi. Audisi. Aku. Audisi. Lomba ngelawak, tahu lomba ngelawak? Aku gek dulu, aku nak ngelemper ini. Boleh. Cak itu dak kopi kau. Coba, yo. Nah. Ai, dak kolu, hawa busuk. Tukar bae, tukar, tukar. Samo bae yang aku jugo ini. Banyak ya? Iya, dak, dak, dak paham, coba. Hah? Iya. Iya, iya, kan. Ai, aus, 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 aus. Jadi apo dio itu? Apo? Tante Jum. Ih, no, baru. Kan dak, yang terakhir kan aku minum. Yang terakhir. Pokoknyo, eh, hadiah. Uji aku, aku deh. Kau ini. Denger aku, ini bisnis internasional. Internasional. Oh, kado tak, kabel aku sini-sini. Iyo, paling bisnis kau tu jauh lah di Gandus. Nah. Dak percayo, karno ku jingok rai-rai kamu nah, cak ini nah, kotak kan. Nah, eh. Nah, kotak. Nah, cocok. Nah, ini. Nah, ini janjaran genjang. Nah, pas lah kamu duo, coba. Kamu tegak dulu, ngelawak dulu, coba. Tegak. Kato wong kamu tuh belum lah ngelawak lah lucu. Coba tegak dulu. Oi, penonton. Lucu apo idak? Lucu. Ngomong. Jadilah sakit. Kamu, eh, kito, aku tadi lah denger-denger, eh, aku nak ngembek konsep yang mak nyanyi situ, eh. Yang mano? Mano? Yang lipstik keping. Lip sync. Mano ado lipstik keping, lipstik? Lipstik keping. Yo, madak, eh, make lipstik itam. Iyo, iyo, bener. Lipstik keping kan? Iyo, oh, lipstik pink. Lipstik pink. Oh. Jadi kito melok. Jadi siapo sekarang nak yang lip sync-nyo siapo? Ini dulu coba ganti. Ini dulu. Tadi boleh, aku. Boleh. Nah, eh. Ah, tadi kan aku. Ini. Dak pulo lucu. Nah, kalu beda dio. Kau, eh. Iyo. Jadi, kau bagian apo? Aku bagian yang nari. Oh, nari. Nak lagu apo? Lagu Tigo Kursi. Hah? Duo. Tigo, duo. Katik tigo kursi. Kursi, yo. Duo kursi, duo kursi. Bukan duo kursi kau ni, yuk. Ikuti. Soalnyo kito ni mandi madu sawah. Mano Tante Jum ini? Tigo kursi be, tigo kursi be. Tibo-tibo. Oi, mic aku mano? Oh iyo, salah, salah. Pakai ini tadi. Pakai mic dewek. Aku. Harus lain dari, nah, ini. Ah, dak galak aku mic dio. Besai dulu, besai dulu. Oh, besai. Ah, dak galak aku mic ini. Tukar. Cek, cek. Maksud aku tuh volumenyo besai, bukan bentuknyo. Langsung di dengonyor, eh, dengonyor. Dengonyor. Shalala. Agek dulu, agek. Agek. Bocor, bocor. Yang ini be, yang ini be. Ayo. Shalala. La, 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 la. Shalala. Shalala. Coba jingok. Iya. Kalau hanya makanan di meja, tak pernah engkau makan. Kalau hanya kopi yang kusuguhkan, tak pernah engkau minum. Tapi jangan Aku yang lip sync be bingung. Iya kan, ini kan. Apalagi pemain musiknya. Kan aku lah ngomong lah, dia omongin ini mode dengonyor. Dengonyor. Nah. Nah, itu. Itu bukan dia ngonyor lah, kelewat ngonyor nian. Iyo. Ulang, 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 ulang. Bagus, bagus. Ini yang salah musik. Yang salah musik. Musik salah, oke. Shalala, la, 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 la. La, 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 la. Ah, itu bener. Bener ya? Iya. Oke. Kalau hanya makanan di meja tak pernah engkau makan. Hei. Tapi jangan sampai kau macam-macam. Di luaran rumah kau macam-macam. Sayang. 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 Jika tingkah lakumu berubah, aku mulai curiga. Lah ngonyor belum? Ngalah-ngalah ke melok ini apa kuda lumping, oi. Aduh, pening pala aku. Iya. Banyak lah hang-hangnya, bai. Hang, hang. Iya. Lah kelewat ngonyor nian. Iya. Aduh. Ai. Aduh, capek pula. Tapi lemak joget kan. Apa? Nak sikok lagu lagi dak? Sikok lagu lagi dak? Jadilah, jadi. Jadi, jadi. Ah, sikok besok. Iya. Lagi dak penonton? Aduh. Lagi ni apa? Nah, kamu yang joget. Semangat, ya. Panggil, panggil, panggil. Kau yang joget. Semangat, lagi, lanjut. Lagu apa? Kau yang nyanyi. Kau nyanyi. Bisa aku nyanyi. Dak pacak. Dak bisa aku nyanyi. No. Jadi, aku dak bisa. Kau joget, kau joget. Payo, payo. Nyanyi, nyanyi lah, yuk. Langsung be lagu ni. Si Malakamal. Ah, kau lip sync sekarang. Kau lip sync, kau lip sync. Kau joget, kau joget depan itu. Oh, kau yang ini, kau joget. Penonton eh, denger eh. Ini musik Dek Ngonyor tetep eh. Satu, dua, tiga. Aku kameramen. Ku, hei, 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 tak dituruti. Ku mati, Bapak. Begitulah. Nasib cintaku bagaikan buah si malakama. Makasih, makasih. Ya. Nak, bra, sealbum lagi. Oh, jangan. Jangan, eh. Jangan. Gitu, nangis. Bukan apa sarannya di kami. Tadi basah sini. Hah? Adek itu joget bersih. Penghisap. Pokoknya, eh. Kamu tarik napas dulu, ya. Ya. Tahan. Tahan. Keluarkan perlahan. Ah, tarik. Tarik napas. Nah, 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 narik. Tahan. Keluarkan dari belakang. Kentut. Aku lah denger-denger dari belakang kamu dinjuk DP 200, 200. Iya. Aku sejuta. Hah? Tepuk tangan dulu. Wong kayo, malu. Malu ngenjuk 200, malu. Nah, kalu mak ini aku padamu, Tante Jum. Iya. Iya. Wow. Ah, bedebis eh mambunya. Enggak dulu. Kejenggot aneh. Mano? Di mano? Nah. Nah, nah. Ai, berubah dak mambunyo? Agek dulu, agek dulu. Ai, mano, oi? No, dak kate duit kamu ni. Aduh. Ih. Idak ado nian sejuta. Mano? Tinggal di tas dak? Coba ambek dulu. Mano ado sejuta aku. Dak apa, durasi masih lama. Iya. Ai, dah. Lenyet ini sejuta, siape nak mayoi? Nah. Ah, itulah. Properti. Nah, siape nak mayonyo? Aman lah tahu nak telat tu properti siap. Sejuta. Tepuk tangan dulu, teman-teman. Berape, Kak? Sejuta. Ikak sejuta. Kalau sejuta nolnya ada berapa? Enam. Juta enam. Kau hitung ada berapa nol di sini? Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga. Iyo, enam, eh. Ah. Yang lolo ni aku apa aku? Ini. Jum, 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 hitung di kamera. Jum, ada berapa ikok nolnya? Jum. Wait. Yang itu nah. Yang itu. Hitung, nah. Hitung. Hitung rame-rame. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sejuta. Salim dulu dengan Bi Jum. Ha, eh. Jadilah aku DP, jadi melok rombongan aku, eh. Ini sejuta enam. Juta enam, eh, juta. Iya, sejuta enam. Kau ada duit berapa juta enam? Juta enam. Jadi duit kau sejuta, DP melok aku, eh. Ya. Ku tunggu di belakang panggung. Kamu? Iya, pokoknya jadi tim aku ngelawak. Oke. Wih, banyak. Banyak duit kita nih. Nah. Tadi be 200. Iya. Tadi be 200. Tadi be 200. 270, 240, ini sejuta enam. Berarti banyak. Banyak. Ini aku dak pacak megang duit banyak ini. Ah, ngapolah? Gemeteran kau? Nah. Kau tu dak terbiaso jadi wong kayo. Gemetar megang duit banyak. Cubo kau pegang lah. Mano? Wah, iyo, eh, gemetar. Nah. Mano? Oh. Nah. Ah. No, bumi begetar. Oh. Iya. Sini, Boy, Boy, Boy. Oi, Boy. Sini. Come here, come here. Come here, come here. Ah, come here, baby. Nah. Ah, oke. Ini kan duit ni kan banyak. Aku nitip di kau bae. Apa aku? No, minta tolong aku singit ke duit ni, kami dak pacak megang duit banyak. Oke. Oke, disuruh bapak kau tu lah. Oke, siap, Pak Wali. Boleh. Ya. Ya, titip, eh. Eh, siap, Pak Wali. Hah? Pak Wali. Pak Le. Pak Le. Apa itu? Mau. Hah? Sini. Hah? Hah? Oke. Pak Wali. Apa itu? Oh, jelek. Mata itu. Mak mana, mak mana ini, mak ma ini, mak ma. Aku nak marah nian ini. Aku nak mirih. Nak marah? Kamu berdua ini ngapo ngolo isi? Pawang Moteng ini ngajai kamu belawakan itu. Jangan Mak Ita. Ya, Mak Ita itu Ita di depan. Ya. Mak itu bae. Apo-apoan Mak Nyenyes. Aku lah sealbum ngajari mereka ngelawak. Nah, yang duluan ini aku. Yang bayaran paling besak aku. Halo. Ya Allah. Halo, polisi, polisi, polisi. Polisi kawannya Ipin Upin. Pizi. Pizi. Aku tu bukan apo, nak aku lapor ke kamu. Ngapo? Iyo, aku tadi sudah ke kantor posyandu. Nah, ini belum posyandu memang. Ku lapor ke kamu. Itu nak posyandu tu nak imunisasi. Kami ni lah tuo bangko. Oh ya sudah, pos kamling. Itu nak jago keamanan. Sudah sini. Iyo, ngomong dulu. Aku ni awalnyo sudah punyo ide untuk nak ngorbit ke budak itu sampai ke luar angkasa. Dak pacak, dak diterimo dio. Dak diterimo. Luar angkasa, samo be, aku jugo nak ngorbit ke nyo. Oh, dak. Dunio sampe akhirat. Cuma dak balik lagi. Aku langsung ke masuk di kerak bumi budak itu. Jadi mak ini bae. Siapo duluan yang punyo ide, itulah yang gawe ke nyo. Ngapo kamu ngambil ide aku? Nah, aku dak ngambil. Terus budak itu lah sudah ku kontrak. Wah. Sebentar lagi nak ku terekam masuk keset. Kaset. Idak pacak, kami lah buat kesepakatan. Eh, kami ini saya kali. Kesepakat sudah resmi. Mak mani kakak. Ikat tu punya aku kali. Oh, kat, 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 kat. Kami kusi, kami kuci, kuci. Oja, sen. Kesepakatan, kesepakatan. Kok mereka tuh lah tanda tangan lah, apalah pokoknya lah jadi tim aku. Dak bisa, dak bisa, dak bisa. Kalau dengan aku tanda kaki. Kalau tanda tangan, aku tanda kaki. Dak katek kekuatan, Mak Nyenyes. Jangan sembarang kau bokir. Horor. Oh iya, maksudnya tuh jangan sekarang, jangan sembarangan boker. Iya. Dak boleh memang, Mak Nyenyes. Dak boleh itu memang. Bokir. Oh, bokir. Pokoknyo budak beduo itu sudah kupancung untuk melok aku. Kamu sekarang ini, aku ni nak buat grup. Grup. Kami bukan beduo, betigo. Apo dio namonyo? Grup Pinter Buyan. Bukan. Grup Asbun. Asal bunyi. Nah. Jadi kagek dio tu ngelawak sambil tarik perut. Alah kesaro melok kamu, melok aku cukup. Hai, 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 hai. Oh, sudahlah digayar. Jadi mak mano ceritonyo ni, Jo? Kalau melok aku cukup tegak bae dionyo. Tegak bae saling toleh. Pasti mereka tuh milih aku. Dak biso, dak biso. Jadi ceritonyo mak mano, Jo? Sekarang kito panggil be budak itu. Mak mano ceritonyo dio? Oh, dak, jangan dipanggil sekarang. Ngapo? Hah? Ngapo? Sekarang, jangan dulu. Ya, ya sekarang. Ya, panggil sekarang, ya. Panggil sekarang, panggil sekarang. Panggil dulu kemarin. Sekarang tuh di mano sekarang? Lokasi sekarang tuh di mano? Sekarang. Kan yang dipanggil sekarang. Dah, banyak yang pening ni, para aku ni, dah, iyo. Iya. Sekarang, jadi, sekarang. Bukan masalahnya aku ni sudah DP 200 ribu, 240 ribu malah. Aku 200 ribu. Aku 1 juta 6. Waduh, 1 juta 6. Siapa yang paling? Nah, ini nah, turis ini nah. Hai, hai, ya, hatiku tergoda. Hai, hai, ya, takkan akan ku lupa. Hai, hai, ya. Hai, nah, kan. Benar cinta. Hai, hai, ya. Mak Nyenyes, bukan budak yang jago sini mano? Langsung dikeluar ke apo? Nah, dak tahu. Ado dari tadi. Temas dio aja ngatai Pak Wo jelek. Tapi padahal emang jelek kau tuh, Pak Wo. Bukan. Kontrak diperpanjang dah, budak? Oh, diperpanjang. Seumur hidup, ya. Terus? Ngawin ke di sini lagi kami. Mak mano ni? Ini budak datang. Sini, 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 sini. Ngapo kito tuh jangan, aku dak lemak bae denger kamu tuh melok kelompok lain. Aku lagi ngomong, jangan melok kelompok lain, kelompok aku. Nah, aku juga nggak mau sama mereka berdua. Idak pacak, idak pacak. Men kamu dak percayo, tes lah. Mereka ni lah kuajari sealbum. Coba be suruh nyanyi. Sudah. Tes urin dia. Bukan, bukan. Narkoboy. Bukan, bukan. Lah penuh, lah penuh, berangkat lah. Lah penuh, berangkat lah. Tapi memang sesuai lah melok kelompok kamu ni. Ngapa? Serai galo kamu, Cek. Serai. Iya. Kalau aku kan lain. Ngapa? Aku rai aku Raffi Ahmad. Eh, aku Claudia Cynthia Bella. Jadi, cak mano ini? Apa dia maksud aku? Apa? Aku akan jadi manusia kura-kura. Wai. Pokoknya aku dak tahu menahu, aku minta balik ke DP. Ini kura-kura langka ini, Pak. Ayo, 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 ayo. Oh, saro kau, Pak Wo. Jadi kuro-kuro dulu. Ini ado lokak lagi kamu kan gawe. Apa? Ini ekspedisi. Ekspedisi. Bawa siput. Bawa siput. Cuma 10 ikok, 10 juta. Wai. Siput apa itu? Ih, kaget lu. Dari Palembang ke Jakarta, galak ekspedisi. Galak, galak. Tapi bukan pakai kendaraan, digiring. Siputnya digiring? Iya. Oh. Baru sampai bandara lah meninggal siput ini. Maju dikit, kito yang melok meninggal. Payah nih, rahasia lah. Jadi, ye, kalau komitmen kamu melok kelompok aku, apa lagi? Oh, umang-umang. Kepiting. Umang-umang. Umang-umang. Iya, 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 iya. Besak kau beli di mano ni? Hah? Lagi dulu, kena hawa tadi meninggal laju. Depan SD. Dia pergi. Oh, depan SD. Nah, sulap, eh, sulap, eh. Ya, sulap, eh. Ya. Hah. Wow. Habis, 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 besok pula. Apa kamu ni sebenarnya ni, Pak? Jadi sekarang pokoknya aku minta DP, balik ke DP aku. Ya. Mana DP aku? Balik ke, mana DP aku? Balik ke. Kamu. Woi, duitnyo di ini. Makonyo jangan galak tidak ada komitmen. Nah, ini. Upo. Wah, upo, upo. Ya, ya, ya. Tek, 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 tek. Kami datang dengan selamat. Ya. Budak tek, tek, kedepek, tek, tek. Oke. Ya. Tuk, tuk. Ini ada pesan dari penyair Kertapati. Ya. Mana? Ye, cak. Kejingokan bae. Teng, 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 teng. Teng, teng. Oh, teng, teng. Uang itu pacak menyebabkan putusnya peduluran, persahabatan, bahkan percintaan. Dan Alah, tuo nian lah ini. Bubarnyo sikok grup. Tapi, rasa saling menghargai, menghormati, dan pacak mengalahkan segalonyo. Iya. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Juki jaki, juki jaki ju, kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki ju, hatiku gembira. Juki jaki, juki jaki ju. Juki jaki, juki jaki ju.